Sukha. Ang khe. Lan khe khamo, lan khe khamo khe. Yang tolai phara yang saka di khamsai khamka. Hai khe thango. Yang tarai mane yang twi sokata. Hingke ang khe hai khe thango. Yang mane dui side khe bag bag le ta bagan kata ni sima khor. Tar mane yang tola. Saka digini simi sokmani kata tola simi nokre sini. Obo khe hai khe thang khe. Omo hai bangwi mano obo mane borok sijak. Acha, nong oro chwng kaisa gotona khnamani, a gotona tamo kisa sai khna di. Abo khe ani bagan khamwi thangbaikha. 800 kaimani 700 moto khamkha. Tam bagan? Rubber bagan. Rubber bagan. Nini rubber bagan koiso buphang tong? Total 800 kaimani. 800 ni bisingo 700 khamwi thangkha ta. O khammani uklogo kebono nwng sondeho khaimani to tong je? Sondeho khaimani le kwrwi abo kintu ano hamnani chajak mani kirwi no mane nasele mungni bisingtwi sok kana hinwi asa khai ta. Sondeho le mane sai maya abo borok da khaikha, sab khaikha. Sondeho ni bisingo le borok khaikha ni khaikha, kintu mane borok chairman bisingtwi phan khaikha na asa khai ta. Omo bo constituency kwlai? Chini hwnkhe Polko, Polko kwlai wng ta. Mane Polko na? Chini booth center hwnkhe ba Duari kanai. Thana o jano ka, thana ni borok phai nai phaikha ta, naising. Tei norok FIR rok khwde khaikha? FIR no khaimani kwlaikha, thana ni borok se phai nai phaikha o sisong. Hwnkhe kagoj sano, hwnkhe kagoj bo rikha, ang rabar, ani rabar bo kagoj bo. Hwnkhe tau borok tamo hwnwi sakha? Borok sao, chwng nai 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 nini insurance claim da wngkha na wngya, nai nai gra na hai sao ta. Hambai. Takhuk nini mung khe? Ani bumung Lakshmi Charan Molsom. Para? Para Kolko Colony. Belai kheno kha nangma kok. Tini phung ai kheno ang khobor mankha je khoroksa chini takhuk, Tipra Mothano hamjagwi tongnai supporter, boni rubber bagan soksai rijakha hinwi. Phiyaba sai miya sabo sokchakha. Biyang twi sokchajakha, tamo khaina sokchakha, abo to sai miya kho. Phiyaba belai kheno kha khamjak je boni 800 buphang tongmani. Tabuk o rubber buphang khambaijak. Belai to kwkhwrang jotono naithok naithok nugwi tongo, phiyaba bo salnwi salthamni bisingono hoi thangbainai omo, rubber ni kaisa system tongo, bo kunu kutung ba hor nangkha hwnkhe bo abo tei kwthang tongya, kaje belaino chaya kwlaikha boni loge. Ang obono sanai, jara omo hai duskriti khai tongnairok, jara omo hai uansugwi tongnairok, chini Tiprasa bai Tiprasa, bukung bara bai bukung barani bisingo je omo hai tongmairok omo belai kheno chaya. Kajei o samung sitrarokno mwthak kha hwnkhe no belai kheno chanai. Tini hamwibo nijini Tiprasa se hamu, hamya wngwibo nijini Tiprasa se hamya wngo. Hwnkhe chwng chini naharmung tamo ba? Chini naharmung jate chini Tiprasa khoroksa phano ma chaya wngya twi jotono kwthang tongnani bagwi chwng tini aboni bagwi se choba khlaio. Hinkhe nwng tabuk kaisa rajnitikni bumungwi phano wngkha, ba naslemani bisingtwi phano wngkha, jodi je bohok tongmani, o bohok je ok pungnani je kaisa lama tongmani, obono tamphur kha maneno nini Tiprasa bo tolao kwlaima bai baksano kwlaio. Bo tolao se kwlai thango, kwlaima bai baksa ya, bo already tolao kwlai thango. Kajei o samung belai kheno chaliya, ang belai kheno kha khamjak. Ang obono sana muchugo je chini police prasasonno je obono immediate kaham kheno investigation khainani wngthung, investigation khaimani bisingtwi jodi bo o samung sitra tangnairokno daktino romnani wngthung, tei romani bisingtwi borokno sasti rwnani wngthung. Hambai.